Brez panike! Smo pripravljeni! Še mečkam bolj skupaj, no. Stari, mečkam bolj skupaj. Rabimo tišino v studiu, a lahko? The best! Sam brez panike, sam brez panike! A ste za to, da gremo v scenar? V scenar! To sem jaz. Sam brez panike, brez panike! Ja, brez panike! Prav! Ti mi vzame panike! Pom. Ja, vam ga moram še do konca narisati, ali kaj? A to je zaboleto. Jaz sem kakadudu, jaz sem super faca, nisem jaz navaden ptič, nisem kakšna raca. Veste, top. Znate? Dober dan. Lapaš do mene, pa si zaskrbljena, kaj da bom njih kar umrl. Ne je šlo inačik, kakka se odpovej svojim zlatim šavlinjam. The best, stara, super! Carski ste, res. Sam brez panike, brez panike! Z njimi v pečico in najprej pa na pladnju. Zares se moramo zezati. Zelo resno se moramo zezati. Lahko se zmotiš 3-krat, 2-krat pa ne. Tišina, ej, baby. Jaz sem kakadudu, kusel sem ta pravi, bolj sem lep, bolj sem cool, ta pa imam na glavi. Gledam sem, gledam tja, kje zaklad se skriva, s pepetom po celem svetu Boxterja loviva. Res, stara, daj pitko. Top. Če boš tako naredila, si zmagovalka. Prej en na luči visel. Kje je unke na luči visel? Te so čistila, stari. Reality, stari, reality. Mi furamo sam reality. Če prijete snemat smetano z mleka. Super ste, čeprav smo za en drek. Dokona reče super ste in zdaj moramo mi biti res super. Sami kisli prisi. A ste limone jedli za zajtrk ali kaj? Sam brez panike! Brez panike! Sam brez panike! Okay. To ni bil kapnik, ampak je bil kaknik. Sam brez panike! Našel sem šelo! Pepe, našel sem šelo! Vedno ga popihajo in zaklad nam skrije. Watchmo zdaj! Tišina, ne? Tišina, stari. Sam brez panike!